Bajunya hilang, Pak Odi. Iya, Mas Pur. Kamu lihat si Tisna nggak? Si Tisna tadi ke pasar, benerin handphonenya, mati, jatuh. Ulu, ulu, pantesan atuh ah. Anterin saya dulu yuk. Kita cari yang ngambil baju saya. Pur, si Ojak sama si Jono kemana? Nggak ada di pangkalan, Be. Udah ditelepon. Udah. Ntar juga kemari. Oh. Be, Ji, saya pergi duluan ya. Iya. Assalamualaikum. Enak. Lumayan. Emang belinya di mana? Nggak jauh kok. Belinya di ujung gang depan, terus belok kanan, terus ada warung rokok di situ. Ujung gang, warung rokok. Emang ada ya? Bilang aja mau dianterin. Mau. Pakai basa-basi nanya-nanya lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bajunya hilang, Im. Ulu, iya, Be. Baju saya hilang, lagi dijemur. Hilang? Hilang kemana? Ulu, nggak tahu atuh, Be. Namanya juga hilang atuh. Tahu lu, Im. Erot, lu marah aja. Kali aja dia tahu hilangnya kemana. Im, yang nama hilang kagak tahu ada di mana. Ulu, Be, Ji. Udah atuh, mendingan kita cari yuk yang malingnya. Ya udah. Lu telepon dah tukang ojek, kita cari tuh maling sampai ketemu. Bajunya hilang, Pak Odi. Iya, Mas Pur. Kamu lihat si Tisna nggak? Si Tisna tadi ke pasar, benerin handphonenya, mati, jatuh. Ulu, ulu, pantesan atuh ah. Anterin saya dulu yuk. Kita cari yang ngambil baju saya. Pur, si Ojak sama si Jono kemana? Nggak ada di pangkalan, Be. Udah ditelepon. Udah. Ntar juga kemari. Oh. Be, Ji, saya pergi duluan ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Pak Odi tahu siapa yang ngambil? Nggak tahu, Mas. Ada saksinya? Nggak ada. Terus gimana kita nyarinya? Ulu, cari aja atuh, Mas. Orang yang mencurigakan atuh. Orang yang mencurigakan itu yang gimana, Pak Odi? Yang nggak tahu atuh, Mas. Ah. Ben, bro, alhamdulillah sekarang urusan tenang udah beres. Situ ngizinin, Man? Bukan ngizinin, bro, tapi pengertian. Maksud lo? Iya, bini gua Neng Tini yang cantik jelita, pengertian banget. Kata dia, sekarang udah bukan waktunya buang duit buat begituan. Makanya dia jadi nggak ikut senam. Oh, gitu. Iya. Bagus, Man, pengertian. Tapi tunggu aja, Man. Sebulan dua bulan lagi. Maksud lo apaan, Bro? Situ siap-siap aja, Man. Abis minta ikut senam, nanti minta dibeliin ini, beliin itulah. Bro, kenapa jadi lu yang curhat? Tahu lu, Ndro. Jangan samain dong bini gua sama bini lu. Siapa yang ngomongin istri saya? Yakin lo? Kagak ngomongin bini lo? Iya. Gimana, Be, orangnya? Siapa? Malingnya. Ya elah, Jak. Pan belum ada yang tahu. Nah, terus? Ya udah cari dulu, terus tangkap. Soal interogasi mah gampang, Jak. Belakangan. Ya udah. Jan. Iya, gua mau lewat kemana? Ya, ada sendal gua jatuh. Ada. Udah jalan, nunggu apaan? Iya, Pak Ji. Helmnya. Ya. Kalau ini mencurigakan nggak? Siapa? Pemulung ini. Mencurigakan, Mas. Oke. Mau ngabur lu? Apa-apaan nih? Apa-apaan? Maaf, Dek. Saya teh lagi nyari baju. Baju saya hilang. Baju? Baju apaan, Pak? Jangan nuduh sembarangan dong. Alasan lu, geledah. Geledah, Mas. Nggak ada, Pak Odi. Ya nggak ada lah, Pak. Makanya, Pak, jangan nuduh sembarangan gitu dong. Maaf atuh, Dek. Sorry. Kita lagi nyari maling. Ya nyari maling sih nyari maling, Pak. Tapi jangan nuduh sembarangan kayak gitu dong, Pak. Sekali lagi, Dek. Maaf. Ya udah nggak apa-apa, Pak. Mas Pur sih, ah. Gimana? Kok saya? Kan Pak Odi yang bilang mencurigakan. Ya udah, kita nyari lagi. Maaf ya, Dek. Dik, lu lihat orang yang mencurigakan kagak? Iya. Nyurigain? Iya. Rod, orang yang nyurigain orang gimana sih? Orang kayak mencurigain kayak orangnya suka langak-longok. Terus mundar-mandir. Pengangguran. Iya. Kayak dia dong. Apa jadi saya, Pak, jadi bawa-bawa? Hei, Dik, lu yang bercanda. Gua beneran nanya nih. Ayo, jalan. Iya. Man. Bubur, Pur. Pak Odi, ketoprak. Cendol aja, Pak Odi, manis dingin. Lagi nggak mau mesen, mau nanya. Nanya apaan? Anu, Bang Deddy, lihat orang yang mencurigakan nggak ke sini? Yang mencurigakan? Iya. Maksudnya yang mencurigakan gimana, Pak Odi? Orang yang mencurigakan, atuh. Kagak. Ya udah tuh kalau nggak lihat mah. Ayo Mas Pur. Kemana, Pak? Oh, lo nyari orang yang mencurigakan atuh. Ah, ayo cepat. Ah. Pak Haji, ketoprak Pak Haji. Bubur Pak Haji. Cendol aja, Pak Haji, manis dingin. Gua kagak mau makan. Lu bertiga lihat orang yang mencurigakan kagak? Kagak. Sales kaki lima kompak. Kemana nih, Be? Tahu. Ah, terus kemana? Tahu dah, Jak. Kita muter aja, Jak. Ah. Ya udah dah. Makasih ya, Bu. Iya, kamu yakin nggak mau nambah lagi? Ketupat lagi? Iya. Emangnya aku cewek apa? Sampai. Tumben kamu rapi bener, Mut. Dari mana? Dari gawean, Kang. Oh iya. Jadi apa? Jadi supir. Kata temen sih gitu. Dapat? Kagak. Yang sabar ya, Mut. Yang namanya rejeki mah nggak bakal ketuker. Ya, makasih ya. Kang, handphone Akang gimana? Udah beres atuh. Kang, mau kemana? Mau ngopi. Ikut. Ngopi. Oh. Berangkat. aja ya. Apaan? Bobby kan masih SMA. Terus? Sebentar lagi kan kuliah. Terus kenapa? Kalau udah kuliah kan udah gede. Bukan anak SMA lagi. Cie. Apaan sih? Cie. Laras, Desi. Untung jemuran gua kagak pernah dicolong. Ya, Man. Biar dia maling, dia mikir-mikir kali. Maksud lu apa, Det? Ngapain maling jemuran lo? Nama-namain kain pel aja. Min, lo datang kemari mau nanya orang yang mencurigakan apa mau makan? Orang mencurigakan apaan? Mau makan? Ketoprak, Mbak. Bubur aja, Min. Channel aja, Pok. Manis dingin. Mimin mau apa ya? Sampai. Haji. Iya. Tis, kemana aja lu? Dicariin. Dicariin sama siapa, Pak Haji? Bapak lu, jemurannya kemalingan. Masya Allah. Masa? Halo, Pak. Enggak, biasa aja. Masa? Iya. Tapi kok kamu tadi sama Kak Cimot kayak yang aneh gitu? Aneh gimana? Ya aneh gitu. Emangnya aneh gimana sih? Canggung? Enggak ah. Iya. Ya udah, gimana kamu aja. Mas. Tis, baju kamu hilang di jemuran. Baju entis? Iya. Kan bapak teh tadi habis nyuci, terus ke rumahnya Haji Murod, terus ke sini ke warung Sodik. Pas balik lagi, hilang bajunya di jemuran. Baju entis? Iya, baju kamu. Ah. Yang ini? Lo, kenapa kamu pakai Tisna? Tisna, ah. Gini Pak ceritanya. Tadi teh Entis jatuh dari motor. Terus baju Entis kotor. Ya udah, Entis pulang. Pas mau ganti baju nggak ada yang bersih. Pas Entis lihat di jemuran, ya Entis ambil aja baju di jemuran. Terus Entis setrika basah-basah. Masa lo Tisna, Tisna, ah, kamu teh ah. Bagaimana sih lo, Di? Tahu lo, Di? Iya.